Gara-gara ini virus corona, orang-orang so lebe waspada, coy. Termasuk orang kampung, kalu lia pa torang yang dari Manado, dorang so nda percaya. Torang kalu pulang kampung, belum maso rumah so dapa suru mandi. Belum lagi kalu momen torang keluar rumah, baku dapa deng tamang. Biasa torang baku dapa deng tamang itu langsung, "What's up, bro? Apa kabar? Sehat-sehat?" Ini, "What's up, bro? Apa kabar? Sehat-sehat?" Social distancing, so nimbole ada yang baku sontong. Yang paling dapa rasa itu dia waktu ibadah di hari Minggu. Ibadah di hari Minggu itu biasa ja beking sama-sama di gereja, ini pindah di rumah masing-masing, dengar pendeta bakhotbah dari corong. Kong malam-malam, yang paling luar biasa skali itu banyak yang nongkrong. Kita heran, ini yang bikin kita heran. Gereja, demi melawan virus corona, ibadah berjemaat pindah di rumah masing-masing. Ngoni tre nongkrong berjemaat. Hei Sultan, ngoni pe badan da install antivirus? Tenang kwa, Fit. Torang kan waktu kecil itu so pernah suntik kekebalan tubuh, so pernah imunisasi. Iyo, kita tau. Mar itu, kawan, kalu nda salah, suntik imunisasi polio deng tetanus. Bukang for coronavirus. Sabantar kalu umpama itu virus maso pa ngoni pe dalam tubuh, tu ini imun dua pa ngoni pe dalam tubuh itu baku tanya, "Eh, kalu nda salah ini sto influenza sto kang?" "Oh, nyanda. Ini dia kalu nda salah ini batuk-batuk." "Oh, tenang, ada orang dalam." Hei, dia maso dalam, selesai ngoni. Kong ngoni nda kuat 14 hari. Tolong kwa, jang cuma ngoni pe rasa pandang enteng itu dia, kong sampe ngoni bekeng ini virus ini gampang mo tersebar di ini Sulawesi Utara. Ngoni kan nongkrong itu dia nda tau ngoni pe tamang itu so positif atau ngoni sandiri yang so positif. Ngoni kan kalu nongkrong laki-laki itu kan hobi skali baku pinjam, apalagi kalu so ada vape atau apa sto ngoni pe istilah itu dia. Tarasa, rasa apa, duriang? Oh iyo, dia pinjam. Yang baku pinjam tu dia kena corona, coy. Belum lagi kalu mo ada cewek-cewek yang so pesan orange juice, advokat, deng tu jus-jus apa segala macam tu, ya, tarasa enak. Oh, enak, eh. Ngoni baku rasa itu, ngoni auto corona. Belum lagi datang pelayan yang nyanda tau apa-apa, kasiang angka ngoni pe sisa-sisa minuman. Dia hilaf dia gigi jare, dia le auto corona. Belum ngoni pe tamang-tamang yang satu nongkrong tu dia so auto corona samua gara-gara so baku esta samua, so baku jalur ngoni pe vape deng so baku rasa ngoni pe minuman-minuman. Pas pulang rumah kurang ajar, so malas mo ambe gelas, aus, langsung minum di getel. Besok pagi satu keluarga minum lewat itu getel. Satu keluarga auto corona. Jadi manjo torang ikuti jo anjuran pemerintah. Untuk sementara itu torang stay at home deng lakukan social distancing. Oke.